Buna bono omogaka, ebinto ebi bionsi Ruto agokora ntotageti. Ekere Ruto are korigia chikura nki agatebire? Iga are goteba esukari ekoirana nse, obosie boirane nse, eschool fees erane nse, amaguta airane nse, chiuniform chia abana chirane nse, Inki bono kiabeire kera egento giachire arari? Gavana bono nari tokogweya nkobakori tore. Abwo ase mwagenda, gavana omanyete Nyasaye tiga nkwane egento eke rero kiagera notatande. Onye omanya tocharoka. Abanto aba bonsi nabanto bao, gose bono? Naende bagwanchete, ninche nkorigia nkoiranie ase kwarenge matongo makoro. Your Excellency, siasa eye naende tekari kende gatene, gati ogoenda ase abanto bare omogaka. Aye ninche inche nkwebererie.